بسم الله الرحمن الرحيم. ليعلم العالم جمعاء أن اليوم قام الحكومة التركية الغاشمة بالاعتداء مرة ثانية وكالعادة على سنجار وأهالي سنجار. يوم أمس قامت الطائرات التركية بقصف أحد المواقع المدنية لعمال عزل مدنيين مساكين، مما أدى الضربة بصورة خاصة. نقول للأمم المتحدة التي تدعي بشرعنة العالم، نقول شهر سيفك، شهر سيفك بوجه الأعداء، بوجه الطغاة، بوجه الظلام، ضد المدنيين العزل، ضد أهالي سنجار. كما نقول لحكومة العراق الفاشلة، أين سيادتكم؟ أين حق المواطنة؟ مواطن العراقي اليزيدي يقتل وأنتم متخذين موقف التفرج. فعليكم على الحكومة العراقية بدلا من أن تلتهي بالسرقات وجمع أموال الحرام أن تتخذ موقفا قوي ضد الحكومة التركية الغاشمة لاعتدائهم اليومي على المكون اليزيدي وعلى الشعب السنجاري وعلى جبل سنجار. فنقول لهم هذا وسمة عار على جبينكم. نقول للحكومة العراقية اليوم وباسم الحكومة العراقية نحن كأهل سنجار نطالب الحكومة العراقية بأن ترسل عن طريق وزارة الخارجية العراقية والسفارة العراقية أن يبلغ الحكومة التركية بالكف عن هذه الاعتداءات على هذا الشعب المسكين. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، الشفاء لجرحانا، الخزي والعار لأعداء الإنسانية. والسلام عليكم. Dewleta Tirka faşîst cihad azad bin ketiya weke kûçkê har hücumî her derê dike. Rojavayê Kurdistanê, Şingalê, li medeniya de, sivîla de, li karkera de, însanê ji xwe re bişixulê, ji maîşeta mala xwe re, zarokê xwe re kar û xebat bike li wî de. Dewleta Tirk li ber her tiştî êrîş dike. Li Rojavayê Kurdistanê li cihê jiyana însana de, li cihê medresa û misteşfa de, li cihê avê de, li cihê gazê de, li salû genim de, li sivîla de, li medeniya de. Em weke miletê Êzidî li vê derê hikûmeta Iraqê jî şermezar dikin çaxê ka destekê de vî dijminê xwe. Siyada Iraqê nemaye. Siyada Iraqê hemû bûye fen û hîle, hemû bûye aliyê siyasî. Siyaseteke Iraqê nemaye, siyada Iraqê nemaye ka piştevaniyê li şe'bê xwe nake, li miletê xwe nake. Heke siyada Iraqê heba dewleta Tirk nikarî ji dewleteke bê li aliyekî re li dewleta wê bide û li miletê wê bide û li şe'bê wî bide. Em wedgîne hikûmeta Iraqê lazim e tirabiye ser xwe û van êrîşê ser miletê xwe, ser şe'bê xwe bisekinînî. Heke na beyanekê nede û tiştekî nebêje, ew jî hevkarê van êrîşa van dervaya. Em nikarin ticara gazinê xwe dijmin bikin. Dijminê koka mirovahiyê Erdogan e. Ev hezarê sala Erdogan dijminê koka Êzîdiya ye, dijminê koka mirovahiyê ye. Ew naxwaze mirovahî hebe, însanetî hebe. Em dibêjine dewletê navnetewî, dewletê hiqûqil însan, mafê mirova kanî, tiştek nemaya. Heke heqê însana heba, heqê hiqûqil însan û mafê mirova heba, wê dewleta Tirk nikarîbû van kiryarê hovane li hemberî însanê sivîl, li hemberî miletê sivîl bikar bîne. Çekê kimyawî bi kar bînê, teyarê bê mirov raserî sivîla, raserî medeniya, raserî karkera bi kar bînê. Însanek dikarê rojekê ji xwe re bişuxulê ji ber dewleta Tirk û hevalbendê wê. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî berxwedana Şingalê, bijî berxwedana gerîla. Şehîd namirin.